Mɛ tɛ lɔny man nya bo̱r jiök. Kä pa̱a̱th nhiam bä pal ɛ kɔn nɛ kɔn nhial. Kuoth cuni rɔ liak ɛ rɛy nɛn kɔn kä thiec jɛn. Bi banɛ kulɛ bä lar kä bi kɛn gɔɔy kɔn nhial kulɛ bä lar. Ɛn ɣöö mëë ca nɛy yiɛn rɛy muɔ̱ɔ̱nda ciaŋ ɛ jiäk ɛ ca ciɛŋ nɛy cu Kuoth nɛy ka̱m raar ci nɛy ŋäcdɛ nɛy kɛn. Kä cu Kuoth nɛy jakä kɛn. Kä banɛ pal kɛ nya bo̱r jiök ɛ latdɛ pi̱c ɛn ɣöö bä rɔɔdɛ thök kɛ ɣöö bä do̱rɛ bɛ gak. Gaat duŋ ku tiec diɛl ɛ jiɛɛn ɛ walɛ ɛ kän kɛ rɔ nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛy diaal tɛth lɔcdiɛn. Nɛy diaal lɛ ca kä ki̱t tet kɔak. Ci gua̱a̱th ben kɛ ɣöö bikɛ pɛr rɛy kɔaŋ tëë kɛn kɛ tet. Ci gua̱a̱th ben ɣä Kuoth Nhial ɛn ɣöö bikɛ pɛr rɛy kɔaŋ tëë kɛn kɛ tet kɔn tëë ca lep ɣöö. Cä la nɛ Kuɔth Nhial ɛn ca ji̱ kuany la kuäär ni a dhol tɔɔr ɛ cual Tut Cak wä ca nyɔk kueny ɛ tämɛni. Thilɛ kuäär mi lɛ̈tdɛ, cä la̱t bɛ la̱t, cä la̱t jɛ cieŋ ɛn kɛ dhol ɛ cual i̱ dɔlɔr ɛnɛ. Cieŋ mɛ liak rɔɔdɛ lär ti ga̱y na bi mɛtdan kä Jubɛ cä lɛ kuäär. Ala lia̱a̱ nath cɛ cop tetdä Kuɔth nɛ Kuɔth. Lia̱a̱ nak ɛ Nuääri cɛ cop kä tet Kuɔth Nhial. Ji̱ ram mi tɛth lɔcdu kɛ ɣöö ci do̱ru ciɛ kɔak. Ci jial luaac cɛ wä kä ji̱ tämɛni. Lat ji̱n ɛmɛ kɛ thuɔ̱k. Ji̱ ram mɛ tɛth lɔcdɛ kɛ ɣöö ci do̱ru kɔak i̱ ci kuäär i̱ ciɛ jek. Ci jial luaac kɛn lul cɛ pɛn wi̱i̱du. Gön ɔ banɛ jɔw Kuɔth ɔ banɛ liŋ. Luɔcɛ rɔ piny kɛnɛ mi luɔcɛ rɔ piny ni wän yɛn manɛ da bä kɛ palun kɛ kui̱ gankun. Kɛ mun ɛmɛ mɛ guic kɔn mɛtdan kɛ manɛ kɔn tëë la pal kɛ jɛ kɛ yi̱t ɛ wan. Cu kɛn a thiec kä kuac lɔaac Kuɔth Nhial ɛ bɛ bɛ raar. Kɛ gua̱n kɔn tëë la ki̱t in kuthun tɔn a lar ɛ ɣöö cua tuɔ̱ŋni kɛ nyany ɛ wan ɛmɛni nyany ɛ tuur. Lät ɛ Nuääri kä pan cua thiec ni gan ma ca ruac ji̱ kɛ thok indiɛn. Thok ruac kɛ ji̱ thok indiɛn. Riet la mi kɛ nöŋ rɔ̱diɛn kä Jubɛ. Nɛy tëë liak rɔ. Ala lɔc cäk pakiɛn mi cä wä car ɛn ma mual diaal jɛn ca lɛr ci rɛ kɛ lɔc pɛr. Bikɛ ria̱r kɛɛl kɛn rɛmdɛ kɛɛl nɛ Kuɔth Nhial in tëk latdɛ yɛn ɛmɛ kɛ thuɔ̱k kɛn rɛmdɛ kɛɛl bikɛ ria̱r kɛɛl. Ba kä ria̱r kɛn rɛmdɛ kɛɛl ɛn tëë kɛɛl mɛ ŋa̱a̱thɛ dɔ̱ŋ ran latdɛ ni wä Jubɛ cäŋ ɛmɛ jɛn kɛn wɛtɛ kɛ kɛ mec kä bi nɛy kɛ ben ŋuɔ̱t cɛr kɛ det. Ɛn ŋa̱th ɛlɔ̱ŋ Kuɔth Nhial ɛlɔ̱ŋ cär kɛ mi ca lar ja̱ŋ Kuɔth. La ja̱ nyal a dee rɛy ni̱n ŋuan mëë ku ko̱r ma tuɔɔk cä wee yɛn bia ben kä nɛy kä buɔ̱mdun. Duundɛ ɣöö bi nɛy wä kä yɛ kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Baibol ɛmɛ jɛn bi gaat kä jɛ tɛr ko̱r. Baibol la yuɔth ɛlɔ̱ŋ. Bä wä Baibol ɛmɛnɛ jɛn bi gaat kä jɛ tɛr ko̱r. Ɛn man nya bo̱r jiök cä lɛ cäŋ mi cä ma pa̱k kɛ jɛ bä biɛt ɛ cä ruac kä live video. Cä nhɔk ni ruac. Thilɛ cäŋ mi cäŋ pa̱k kɛ jɛ ɛ cä ruac kä live video. Do̱r do̱r. Do̱r do̱r. Ci Kuoth cak rɛy do̱r kɛ dup diaal ti di luäk do̱r. Tɛn ɛ lät kɔn tɛr bi ci la lɔcda tɛth ɛ kɔc lar wee ɣän ta̱a̱ kɛ nyier ɛ gɔw. Ɛn ci ti̱i̱l cɛ rɛ kɛ man nyiet. Kɛ dhɔl luäŋ kɛn ko̱r kɛ tëër. Bi nyit ikäny raar kɛn diaal kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia kä Europe kɛn Africa kɛɛliw naŋ kɛn gaat manikiɛn duel wal. Bi nyiek kä käny raar nyiek kä tin gɔw. Bikɛ käny raar dhɔl Nuäärä. Ɛn ca ŋä dap dhɔr mi gua̱a̱. Kä cä lɛ bä dap dhɔr mi gua̱a̱ mi ci ji̱ kɛ rɔ kɛpɛn. Mi ci ji̱ kɛ rɔ kɛpɛn. Ɛ cäŋ mi yɛn ɛ da̱a̱ guic ɛ te mɛn ɛ da̱a̱ guɛl ɛn ɣöö kɔn gua̱n jiäkni wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw thil gua̱n jiäk mi ka̱n ni ŋä South Sudan ɛnɛ. Ɛ mi da̱a̱ wi̱c mi ce̱tkɛ wi̱c ciek mɔ mɛ pa̱ny nyuɔth cieŋ ɛ da̱a̱n ɛ kual ɣä käp kä America. Ɛ jɛn kɛn gua̱n jiäkni cupɛ kɛ ɣöö kui̱ cäl pakiɛt ɛ kɛn ɛ guɔl men. Mi ŋäc kɛn ɛ bä ci cikɛ wä thi̱n ɛ dee kɛn cɛy teni tɛkɛ kɛn ji̱ wec ɛmɔni ɛ dee kɛn nöŋ kä South Sudan. Cɛ la lo̱ŋ ɛ gua̱a̱k kä Baibul ŋi̱i̱c jɛn tiɛɛk ɛ gua̱a̱th kɛ jiɛl luaac kä jɛn tiɛɛk ɛ gua̱a̱th kɛ to̱k. Mi dee yɛn do̱r in ci te rɛy rik ɛ bä dee lɔcdu lɛ tɛth ɛ bial ɛ pa̱a̱r kɛ do̱r in kɔ̱kiɛn. South Sudan yɔ dee na ruac kɛ thok Nuääri nɛ mɛ la go̱r kɛ ni ɣöö dee cal cuoth ni jɛ pa̱ny dee cuoth ni jɛ dee cuoth. Bɛ thil thok Nuäärä. Kä ɣöö dee Nuäärä nɛn ci la cäl pakiɛt tɛth kɛ jɛ. Ɛ la Kuoth Nhial ji̱n mi ci lɛr kɛɛl kɛ raan cu ji̱ cieŋ cärä kɛ jiök. Ci Kuoth ɛ bä nhɔk. South Sudan mɛ lät kɔn ɛ kɔn gaat Jinub. Riɛk Macar cɛ thany kɛ tetdɛ. Ɛn ɣöö Jinub ɛ cuɔ̱ŋ ɛ cuɔ̱ŋdɛ. Ci wut mi cɔal ɛ Gäräŋ cɛ lat ɣöö kɔn ba ruëc ɛ la South Sudan kɛɛliw. Cu ŋu bɛ lɛl cu Kuoth la Kuoth te nhial ɛmɔni. Cuɛ la rɔy Riɛk Macar mi cär kɛn ɛmɔni kä cuɛ ben cär kɛ gua̱a̱th. Walɛ jɛn gua̱a̱th dee kulɛ ben yak thi̱n ɛ ba thiec thok ruac kɛ ji̱ thoŋa. Thoŋa diɛn. Thok ruac kɛ ji̱. Kä dee ti diaal dee kɛ ben ka̱n tetdɛ. Yɛn cia dual kɛ Kuoth. Kuoth Jinub cia dual kɛ jɛ. Yio̱w South Sudan diaal ciakä jakä ɣöö kuäl yɛn kɛ thil wi̱cɛ ken yɛn kɛ naŋ thi̱n ani. Ɛn mi tɛth kɛ lɔcdä ni yio̱w ni gua̱a̱c ca yio̱w South Sudan kual thi̱n. Bɛ wä tekɛ riɛk. Thil wi̱c bi gua̱a̱k kä kɛn wi̱i̱ diaal ti̱ni kɛ ɣöö kɛ yio̱w riɛm. Kɛ yio̱w riɛm. Yɛn nɛy tëë kɔn tëë dɔl nɛy. Tëë lar ɣöö mänɛ ti cikɛ yɔ̱ŋ. Thilɛ mi ŋäc kɛnɛ. Ci gua̱a̱th ben kä Kuɔth Nhial kɛ ɣöö cɛ jɔw nɛn thil luɔt cɛ liŋ. Jɔw nɛn thil luɔt cɛ liŋ. Mi la nhɔaani na la lar wa jɔw nhɔkɛ päl kä mi te di. Mi kä ni raan ce̱tkɛ mëëdan cɛ bath kɛ cɛ jiäk. Ɛn cɔr cɛ nyin kä lɛp. Jɔw nhökä päl kä mi te di. Kuoth ɛ te nhial. Ba kɔ moc muc tɛth kä luaac. Mi wëë nɛy duɔth kuay. Kä wëë gɔɔydɛ wä liak ɛ jɛn kä South Sudan. Ba kɔ moc muc tɛth kä luaac. Kɔn mɛ Nuäri. Thilɛ nɛy riɛk kɛ cäŋ ca nɛy näk ciɛ mëë ca nɛy näk kɛ 13. Mëë ca lar ɣöö South Sudan a te mal cua kɔ nɛy kɔ diaal te li̱w cua kɔ pat wec ciɛ lo̱k dak kä dɔra. Duŋni ɣöö di̱n South Sudan ɣöö dee kɔn cieŋ kɛɛl kɔn do̱r jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan. Ɣöö dee kɔn dhɔran dee kɔn ruac kɛ mal. Ɛ jɛn ëë ku kɔn lɛ thuk ɛ la ran na̱k kɛ kä kɔn do̱r jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan bi thuk lɛ bä piny bɛ wä mun ɛ mal lɔr jɛ a gaat kɔn. Ci thuk lɛ bä piny ɛ cɛ tup ɛmɛ cɛ kac bɛ wä mun ɛ mal lɔr jɛ a gaat kɔn. Walɛ ca pua̱nykiɛn näk, ca gaatkiɛn näk, ca gaat gankiɛn näk, ca gaat gankiɛn ɔ kiɛn ca kɛ nyɔk ɛ näk. Ɛ wun mi cɔal i̱ Salva Kiir kɛnɛ Yoweri Museveni. Ɛ jɛn i̱ go̱r ɣöö yɛn nɛy diaal i̱ kɛnɛ liŋ pan. Kɛ ɣöö ŋuan nɛy ti mɛnhikä kuanɛ ciɛɛr. Ɛ raan thiec kua̱c luaac Kuɔth Nhial. A te kua̱c luaac kɛnɛ kɔn thikä ci jɛn. La̱rä nɛy diaal i̱ yɛn kɛ dhɔɔl la̱rä kɛ tɛ̈th luaac. Kä ci jiɛn gua̱a̱th yɛn kɛn kɛ thi̱n. La̱rä lɔ yɔr diaal ti lukɛ la̱rä kɛ tɛ̈th luaac gua̱a̱th luk kɛn kɛ thi̱n. Kuoth Nhial ɛmɛ ruac mi gua̱a̱th nɔ̱ɔ̱ŋ. Cäŋ ca ji̱ kuany ala kuäär thilɛ kuäär wi̱i̱ thi̱n thilɛ bi la̱t. South Sudan ci jiökni cieŋɛ kɔn mi kɛ diaal cikɛ töör. Tëë kä zero. Kɛn ben cieŋ bi Kuoth Nhial ji̱ kɛ bɛ tuar piny kɛ jɛ. Ci gua̱a̱th ɛ ben ŋi̱c Kuoth Nhial cieŋdɛ kɛnɛ thaakdɛ kɛ minitdɛ. Ɛn cä gat ɛmɛdan bä cä la tɛ̈th luaac lɔ̱ŋ dholi cual i̱ cieŋ nuaw. Kɛ ɣöö cieŋ tëëkɛ jɔw Kuɔth mi cɛ lat cieŋ ɛ mi nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö Kuoth Nhial ɛmɛ ba cɔl i̱ Kuoth Nuäärɛ. I̱ Kuoth ɛmɛ jɛn Kuoth döörä pa̱ny. Kuoth moc gaat ti tiani kɛ buɔ̱m luaac. Ɛn cɔalɛ jɛ Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ. Kɛ ɣöö nyiŋ mi kiɛk ɛ moc kɛ buɔ̱m luaac kɛ jɛ wädiɛn ko̱o̱r. Mi nyieny kɛn kɛ nhial kɛnɛ piny. Kä bikɛ na joc. Kuoth Nhial juac. Kä bikɛ na juɔc nɛy ti ca ŋi̱eec. La ka juɔc kɛ nɛy ti ka̱n ŋi̱eec. Kuoth muɔ̱ɔ̱ndiɛn la dhɔl ɣɔr. Kä Pangak kɛnɛ Nasir. La gaat duany gɛɛk ɛ la ka ɣɔr. Kä bɛ gaat Pangak bɛ kä ɣɔr. Kuoth mi ro̱ŋ kɛ liak. Kuoth mi ro̱ŋ kɛ ɣöö dee liak. Kuoth mi ro̱ŋ kɛ ɣöö dee ka̱m puɔ̱ny. Bakɔ moc muc tɛth kɛ luaac. Bakɔ ka̱mɛ. Mi cɛ nɛy tiɛmɛ cɛ tɛth kuac luaac kɛ nɛy. Ɛ bɛ nɛy duɔth kuay ti bi nɛy kuny. Rɛy döör Nuɛrä. Jɛ la nhɔani na la lar ni ɣöö i̱ yɛn larɛ jɛ Naath, i̱ larɛ jɛ Pangak, kä larɛ jɛ Bentiu, kä larɛ jɛ Ɣayir. I̱ cieŋ ya̱dɛ päl wec Nuɛri ca päran. Mi lar kɛ jɛ mɛndan ni ɣöö mundan mun ciöl, mun ciöl gɛ̈ɛ̈r. Wec dhɔarandan i̱ cärkɛ America. Wec di bul mundan dee kɔn a päl ŋa. Kä dhɔarandan kä Ɣayir. Kɛnɛ Pangak dee kɔn a päl ŋa. Kä dhɔarandan kä Lɔw Nuäär dee kɔn a päl ŋa. Kä dhɔarandan kä Ji̱keny dhɔr Ki̱i̱r kä kɛ. Dhɔr Ki̱i̱r ni nyaŋdan. Ŋa dee kɔn a päl ɛmɔnɛ. Ɛ bi kɔn ben a kuany rɛy muɔ̱ɔ̱ndan mi dee kɔn bɛ ruac gölä. Ŋa jiɛc Kuɔth Nhial dee lat. Ci Kuoth nɛy dee cak ni rɛy muɔ̱ɔ̱ndiɛn. Ɛ cieŋ ɛ ji̱n bum mi di ci dee buɔ̱m bi Kuoth ɛ cak nɛy te rɛy muɔ̱ɔ̱ndiɛn. Ɛ biɛ leny kɛ buɔ̱m. Kä cieŋ ɛ ji̱n bum mi di ci do̱r di ɛ jiäk ɛ biɛ thuk mëë ca ɣän mëëdan kä gaat Ithɛrɛl ɛn ɣöö ba dhɔl ɛ ba ka nak kɛ gua̱a̱th dap ɛ kɛ thi̱n. Cu Kuoth Nhial ku jaak dam ni kɛn lɔ̱ŋ ɛ dhɔl ɛ ŋuan. A bi na wä gak kɛ kɛn i̱ tiɛ kɔn la na gam mi ŋuci yɛn a päl inyɛrɔ kɔn nɛ yɛ ti ci ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Plan ɛ ti kɛ wut ɛmɔ jɛn i̱ cɛ la lɔc Salva. Jɛn i̱ lɔc wut ɛmi cual i̱ Salva Kiir kɛn rɛmdɛ kɛ. Duni wee ci gua̱a̱th ben kä Kuɔth cio̱ŋ ni Kuɔth kac a lɔaac. Ɛn ɣöö yɛn nɛy diaal te wiee kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛɛr ti raar ɔ ka̱m ni̱n ŋuan kä ɣöö ciec ɛ kuac luaac Kuɔth Nhial kɛ kui̱ döörä. Raan Kuɔth Nhial ca pal ɔ liŋ. Ci Kuoth rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ cɛ pal ɔ liŋ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛɛr kɛ run ilon kɛ ji̱ kɛ döörä jɛn 104. Ɛn ɣöö nɛy luɔ̱cni kä nhök dɔ̱mɛdan ɛn nhɔk nɛy rɔɔdɛ. Ruic ɛ jiäk ɛmɛ a ku jiɛɛn kɛ kuäär. Ci kɔn liŋ pan i̱ wun mi cual i̱ wun lo̱ny i̱ wa ca dɛɛl thi̱n kɔn kiɛ canɛ ŋäc liɛŋä ni jɛ kɛ ca wä. I̱ ca dɛɛl dhɔrä. Kä jɛn i̱ pay ga̱a̱th cuk kä pan ga̱a̱th mi guic yɛn ɛ ruic ɛmɔ i̱ ruic mi gɔaa. Ci kɔn liŋ bä wut ɛmɛ mɛ cual i̱ gat wä ma̱a̱ cɔl ɛ bar kä cɛ wee yɛn i̱ ŋut tɛɛr yɛn ɛ ko̱rɔ nɛy ti däk dhɔr ɛmɛ ni kɛn nɛy te raar ɛ mɛr kɛmɛ ŋut cɔl ɛ bar kɛ jɛ mɔ cɔl ɛ mat wun mi cual i̱ nhial dee nhial. Ɛŋu lɛn ɛ ba rɔɔdɛ mɔni kä dee ku te kut gua̱n ɛ Salva Kiir. Ɛ ɣöö kumɛ ci gua̱a̱dɛ cɛ thuɔ̱k. Ci gua̱a̱dɛ thuɔ̱k kä Kuɔth Nhial. Rui̱c mi jiääk ɛmɛni ɛ dee nhial ci wä thi̱n ɛ bä nhial dee nhial bä thilɛ mi wëë la̱t. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi wëë la̱t ɛn kɛn. Ci rui̱c ɛ thuɔ̱k. Kuäär mal mi South Sudan ben kɛp bi Kuoth ɛ nööŋ. Bi Kuoth ɛ nööŋ gua̱a̱th mi guɛc kɛ cɛ luɔt. Ce̱tkɛ mëë ca Kuäär Yecu Kritho ca ben dap wa wec in dan ciɛ mar i̱ tiɛ mi dee tuɔk thi̱n nu. Ɛ wec in tɔɔt nan guic kɛ jɛ nɛy ti ria̱ŋ ria̱ŋ ɛn wec Yecu Kritho ben kä kɛ kɛ ria̱ŋdiɛn. Kä cɛ kɛ däk kä jɛn cärä kɛ kɔn ɛnɛ. Cɛ Kuoth cuŋni cɛ mi gɛy na cɛ lat ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ gaatkä. Ɛ Kuoth Nhial Kuoth dho̱o̱n Nuäärä kɛɛliw lar yɛ tɛth luaac yɛn gaatkä diaal te kä America kɛn Canada. Rɛy wa̱r ɛmɛ kä ca nhök ɣöö bia video nɛmɛ bia guic kuet ɛn ŋuan i̱ guɛcɛ tämɛni te ji̱ America mɛ kɛn Canada te nɛɛnɛ tämɛ kä group mɛni. Kä lar yɛ mal yɛn gaatkä diaal tin te kä Australia kɛn Asia kɛ ɣöö yɛn ku yɛn support ɛlɔ̱ŋ. Mi la lar ɣöö do̱r gɔaa. Ɛn man Nyabur Jiɔk ba ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw ŋa̱c ni yɛn ɛ ti̱i̱t ɛ guic ɛ tini. Thil do̱m dee ŋa̱c kɛ jɛ. Ko bi raan la wä ciɛɛr bi ram dɔ̱diɛn bɛ la wä jäk. Kä ŋa̱c jɛ Kuoth dee Nuäär mi ciɛ nhɔk ɛn ɣöö bi ŋän mɛn ɛ ti bi ŋän kɛ ben ɛlɔ̱ŋ lɛɛr mi ci ben. Ciɛ ɣöö lanyɛ kɛ kɛ pɛl duundɛ ci kɛ nhɔk ɛn ɣöö la̱t ɛmɛ koci ma ma mual diaal mɛ kä kuanɛ palɛ. Ɛ nyin kɔn kua lɛɛl in mi ci tuɔɔk a kuɛ la̱t. Ti ni ti gɔw leny yɛ pɛl ti a piny a guamɔni. Ti ni deri ran dee bä lat bä dee kɛ leny riɛt kɛnɛ dee lat. Lar dhɔn wä tɛl luac ɛlɔ̱ŋ. Lar jɛ tɛl luac ɛ rɛp rɔɔdɛ. Ɛ jɛn ku la jiɛth kɛ luɔcdɛ mɔ cärɛ go̱o̱r ɣöö Nuäär kɛnɛ Nuäär dee kɛ la gaak gaatkɛ. I̱ Nuäär kɛnɛ nyɛ Nuäär dee kɛ lɛ nyieny. I̱ cieŋ Nuäär kɛnɛ cieŋ Nuäär dee kɛ lɛ kuëth. Ɛ ɣän kɔn kɔn nhɔk rɔɔdan nhök guay kɔn nyuɔ̱r rɔɔdan ɛ kɔn kɛl ɛ kɛl inɛnɛ. Cärɛ mɛ kɔn anɛn mɛ dan ɛ gua̱n ɛ kɔn mi tëë ko̱r mi di̱i̱t ɛ cieŋ ciɛ rɔ̱ nɛ kɛn Nuäär ciɛ rɔ̱ cɔk. Mi ko̱r mi di̱i̱t ben kui̱ wec nɛn bi kɛn ɛ päl ɛ ko̱r ɛ ciɛ cɔk rɔ̱ bi kɛn ɛ mɔ tɛɛr kɛ lɔc kɛl. Kuan ŋu kä lɔc kɛl kuan ɛ ko̱r an ben tɛɛr ko̱r di̱i̱t ci kɔn jiäk ci ben ɛ malɛ. Kuan rɔ päl kä gua̱n ni kɔn diaal. Raan kɔ bä kä la video bä lat ti ŋä gua ti gɔw rɔ dee kɔn lat ni kɛ raan kɔ lat ni kɛ nyiɛk kä tin gɔw. Tɛ lɔc ri lat ni nɛ mɛ kɔn an muɔr wun. Nhɔakä yɛ lɔŋ nyiet ti gɔw nyiɛk kä diaal nhɔakä yɛ nyiɛk kä diaal dee kä Canada nhɔakä yɛ lɔŋ lɔc Nuäärä mi di̱i̱t. Kä nhɔakä yɛ nyiɛk kä diaal dee kä America mɛ nhɔakä yɛ kɛ lɔc Nuäärä mi di̱i̱t. Kä nhɔakä yɛ nyiɛk kä diaal in te kä Australia kɛn Asia nhɔakä yɛ kɛ lɔc Nuäärä mi di̱i̱t. Kä nhɔakä nyiɛk kä diaal te kä Europe wä kä Africa kɛɛliw nhɔakä yɛ kɛ lɔc mi di̱i̱t gaatkɛ kɛ thuɔ̱k kɛ thuɔ̱k. Ɛ ciɛ nhök lec. Duɔl a lo̱k kä wa tuany jɛ gat kä yɔ kuecɛ lo̱k jɛ nöŋ nar. Ɛ kɛn mi dee Kuoth dee bä la tɛl luac kɛ jɛ cä nhɔk ni dhɔl kɛn kärɔ̱diɛn. Mi ɣän a lar ɣöö la man Nyabur Jiök na yɛ mɛ yɛn nyiŋ ber kä mal kɛ ciöt Jesus. Guamɔni. Kuoth Nhial puɔthi. Ala lar jɛn ɣöö döör ɣän nhɔakä jɛ. Cieŋ wee ca lat cieŋ ɛ dan. Ɛn bä lar Gattuaŋ, bä lar jɛ tɛl luac gat ɛn Gattuaŋ. Ci nɛr ɛlɔ̱ŋ Gattuaŋ, ci nɛr, ci nɛr ɛ ciöt ɛ ran kɔn Nuɛri. Kä ci nɛr ɛ ciöt Kuɔth Nhial ɛn pal kɔn kä lat in di̱t ilɛt kä wɛr kɛn cieŋ dɛr. Nɛr ɛ gat ɛ bä ni gat pi̱i̱ rac bä ci nɛr kɛ ciöt ɛ ran kɔn Nuɛri kä ci nɛr kɛ ciöt Kuɔth Nhial ɛn pal kɔn ɛ. Kä lat ilɛt bä dee i̱ ran kɔn Nuɛri. Nɛr ɛ gat ɛ bä ni gat luk bä ci nɛr kɛ ciöt ɛ ran kä ci nɛr kɛ ciöt Kuɔth Nhial ɛn pal kɔn ɛ. Kä lat ilɛt i̱ rɛy do̱ran kɔn i̱ cual i̱ Nuɛri. Nɛr ɛ nyaat ɛ bä ni nyɛtdɛn ɛ bä ci nɛr kɛ ciöt ɛ ran kä ci nɛr kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Kɛ lat ilɛt i̱ bä rɛy do̱ran bä kɔn Nuɛri. Kä nɛɛr nyaar bä ni roth nyaar lëël bä ci nɛr ɛ ciöt Kuɔth Nhial kä ci nɛr ɛ ciöt ran kɔn Nuääri kɛ lat ɛ lät rɛy do̱r ran kɔn ɛ ri cɔal i̱ Nuääri. Ɛmäni yɛn gat kä diaal nyin tiani ci dhol nani cɔal i̱ cieŋ na cal thok diɛɛri ni diaal la dhɔl nyin tiani gat kä ci nɛr ɛ ciöt do̱ran kä ci nɛr ɛ ciöt Kuɔth Nhial ɛn pal kɔn. Yɛn ni diaal i̱ ciɛ nhɔk tin ɣöö bia cuɔ̱ŋ kɛl kɛ do̱r ɛmäni nya bo̱r jiök dee ji̱ bo̱r bɔy ɛ pak dee ji̱ rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ ci nɛr gat kä kɛ ciöt do̱ran. Nhɔakä yɛn ni kä bin ti wä la laarä nhɔakä bo̱r jiök ni kä pan gak nhɔakä jɛ kä Lɔw Nuɛɛr nhɔakä jɛ kä Ji̱kɛny. La man nya bo̱r jiök. Cieŋ kɛl mɔ mal wä ben ba ŋä ka ben ɛn ɛ kɛ wi̱c ɛ gaatkä. Rɛy juarandan kä Junub kä Jubɛ bi gaat ŋä kam nhial. Gaat Nuääri bi kɛn ɛ kam nhial, gaat Junub bi kɛn ɛ kam nhial. Bä jieny kɛ tëk rɛydun. Ɛ bi ŋän ɛ duaak mi nhial rɔɔdɛ nɛnɛ ba kulɛ wen ɛmɛ jɛn man nya bo̱r jiök ɛ dan kɛ ɣöö thilɛ ben jiök ciöt mi gua̱th. Wa rɛy luaak Kuɔth ciöt ɛn mual diaal la cual kɛ ŋä. A ci man nya bo̱r jiök cɛ ben. Ciöt mi nhɔakä ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Kä bia jieny kɛ tëk rɛy ciöt ɛmɛni. Bia jieny kɛ tëk thi̱n. Kä mɛn latdä gaat kɛ jiɛn ɣöö mat lɔcdun kɛ kɛɛl ka bɛ rɔɔdun nɛy ɣöö yɛn gaat Nuɛr bar. Lar nyaadä ni nya juɔk bä lar jɛ tɛl luaak cɛ ko̱r mi di̱t cɛ tɛl. Nya juɔk kɛn ci ko̱r mi di̱t cɛ tɛl nya mi gɔaa ci ner kɛ ciöt ran kɔn Nuɛri kä ci ner kɛ ciöt Kuɔth Nhial in pal kɔn. Yɛn nɛy diaal mɛ ram ci ciöt ɛ pa̱r wec ner yɛ yɛn diaal mɛ ni panan kɔ. Panan la panan Nuɛri ner yɛ yɛn diaal. Tin ciɛ nhɔk ɛn ɣöö bi dhɔl Nuɛri bikɛ kam nhial. Nɛr yɛn diaal ɛ ciöt do̱ra. Kä nɛr ɛ ba banä kä diaal ni kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuäär kä dhɔr Ji̱kɛny. Ɛn bum luaac yɛ dan ɛ cɛ lɔcdun käp kɛ bum kɛ jɛ jɛn ku kɔn lɛ jɛ dhɔaran walɛ mɛni. Nɛr yɛn diaal yɛn ɛ diaal ŋut kɛ tin. Ɛmäni yɛn manä kɔ diaal nɛr jɛ. Ko̱mɛ dan ran ɛ bä raar kɛ wä dɛr gua̱a̱m mi te kɛ nyi̱i̱th kä bi do̱r biɛt cɛ ti kɛ pi̱i̱ ɣöö bi Junub ɛ gua̱a̱r. Bi ɣɔl ɛ kuäär ɛ nyieth bi thal kɛ kuän ba yɛn dämanä kɔ tëë kɔn tëë di̱t ni yɛn kä nɛy ba yɛn naŋ ba yɛ kap. Kap yɛn dee mini kɛ wä thukul nɛnɛ naŋ yɛn kɛ ɣöö bi Junub ɛ ben kä cɛ yiëk ben cɛrɛ kɛ gua̱a̱r. Kä walɛ ca kɔn ben Christian. Ci gua̱a̱th ben kä Kuɔth Nhial ɛn ɣöö cɛ kɔn luɔc jɔɔcdan ɛ dan. I̱ yɔn naŋ rɔɔdu kɛ rɔ kɛɛl kɛ Baibol ya gua̱a̱th mɛ di̱t Dee-bid ciök kä 146. Ca wä mëë ca pɛc kɛn gaat Ithɛrɛl gua̱n dhial ëë ca kɛ naŋ thi̱n. Mëë ca kɛ ku luɔc jɔk luɔc kɛ rɛy juaariɛn cuɛ ciɛ lä kɛn däkä. Kɛn rɛ mi ciɛ thuɔ̱k. Ciɛ mal ɛmɛ mi wä ben kä Kuoth Nhial cieŋ ɛ bɛ jɛ mi ŋäc Kuoth cieŋdɛ kɛnɛ thaadɛ. Bɛ cɛ rɛ mi lä kɔn däkä. Jɛn kua lar ɣöö tiɛk ɛ jɔth dhol tɔt cɔal i̱ ciɛ nɔm ɛ dan ciɛ lar ɣöö ti am mi ci läk läk kä. Ciɛ kuɛn ɛ ŋäc jɛ mɛ cieŋ bä ben. Kɛ mal kä South Sudan. Duundɛ ɣöö cieŋ i̱ jiök gua̱a̱th ta̱a̱ ci riɛl ɛ thi̱n. Ji̱n cu jɛ, ji̱n cu ŋä lɛl, cu ciöt i̱ cu lat. Wala ni jɛ nɔnɔ ran Kuɔth la ŋa̱c jiök i̱ bi̱i̱ kä mi nan ci nöŋ rɛy kä thil mi ci bä lat ɛn. Ba lɛ jiök kɛ cäŋ rɔ̱diɛn go̱o̱r video dee bɛ gɛk ɛ Kuɔth Nhial Kuoth ɛ gat ɛmɛn gɔaa ci lɔcdä tɛth bä. Dɔ̱ŋ jiäk network du gua̱a̱th ti̱ti̱. Ala kɛn go̱o̱r rɔ dee kɔn kɛ ben nyuak kɛɛl kɛ thaak mi cɛrɛ kɛ thaak ɛmɛni. Dee nya pi bo̱r bä dee la tɛl luaac cɛ lat mi di̱i̱t cɛ lat. Tiɛɛkɛ mandan mi ci gaat tin cukul ɛ kɛn kɛ jɛ dak ɛ ci dak ɛ kɔn kɛn a thɛr kɛn Wulaŋ. Ci yiëëdiɛn ben jiɛn kä kɛm ji̱ di̱t ɛ pay na ben thi̱n ɔni. Nya thiec jac dee la tɛl luaac ɛlɔ̱ŋ. Ɛ Kuɔth Nhial Kuoth Martha kä wër kɛ wä nhiam ri lat in gua̱a̱c ci nhök lo̱k ɛ do̱r wi̱i̱ biɛt ɛ kɛ kɛ jɛ. Nɛ Kuɔth Nhial ɛ ɣöö lä raan do̱r kɛ ɛ puth gɔw ni ŋäc yɛn kɛ. Tëë puth gɔw ɛlɔ̱ŋ ti wä ni kɛn kɛ ben. Ti bi kuäär malä kɛ ka̱m mi ɣöö lär wec guur ɣöö ci lɔcdɛ tɛɛr. Ti ni ŋuan la ŋa̱c jiök ma mual diaal ɛ ciɛ thil biɛl ma kä ruaadɛ ji̱n tëë guɔcdɛ bi jiäk rɛy döör Nuɛɛri kä ji̱n bi jiäk nyɛ tëkɛ. Man nya bo̱r jiök. Ni ɛ pua̱nykiɛn kɛn jaak dɔ̱ŋ kä la lät kɛ ɣöö dee cɔr kɛ ɣöö wäŋädi kɛn ɛ bec ɛlɔ̱ŋ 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 la ka kuukɛ kä thilɛ wäl mi luäŋkɛ. Cä dee mɛ cɔr mɛ cäŋ kɛn. Bä gɔɔy dhuaar amädan bä nɛn bä dɔŋ ala cieŋ mi dɔŋ kɛ wäŋ kɛ kɛn. Cän bä dɔŋ ala cɔr. Ku do̱r a kɔn Nuääri bɛ ŋä luäk. La Kuoth a lar tɛ̈th luaac wi̱i̱ kä kuɔr tɛ̈th lɔcdɛ kɛ gaatkɛ. Ɛ Kuoth Nhial Kuoth dho̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Mi tiee mi cä mat ci rɛy rieen ti di ɛ Kuoth Nhial ɛ wuɔc. Kä mi tiee mi gua̱a̱ mi dee dhɔran jakä gua̱a̱ ɛ Kuoth cuŋni jɛ lät cär kɛ gua̱a̱r. Tëë di̱t ikɔn a kɛ la lar kɛ nɛɛrɛ kuäär kɛ malɛ ma wakɔ mat kɔn gaatku. Tɛ̈th luaac rɛp rɔɔdɛ, tɛ̈th luaac wä rɛy ɣɔaa. Guɔ̱ŋ rɔ nhiam Yecu kä wanɛ puak i̱ pul puakä. Ala cieŋ mi cɔl Racɔl mëëdan mëë ca gaat kɛ mëë ca kɛ näk. Cua wä luäk kɛ jɛ Racɔl cɛ den a biɛt. Ɛn ma mi mual diaal mi ca ŋä kulɛ kuany ala kuur men group. Kä Europe kɛ liɛ wä kä Africa. Kä America kɛn Canada. Kä Australia kɛn Asia. Dee gaat kä kulɛ näk bä kulɛ bia. Ɛn puɔ̱nyni dee nhɔk kä kuaŋä lɛ kueny ŋu kä Kuoth in kuŋä lɛ jakä ni ɣöö bi ŋän ɛ lɛɛt bi ŋän ɛ kuany rɛy döör mi cɔal ɛ döör Nuɛri. Dee döör ɛ thuk ɛ thilɛ mi luäk ɛ döör ɛ kɛ jɛ. Kä kuany ɛ jɛn. Kuoth in te nhial. I̱ jiök i̱ ji̱n bi lät kɛ kɛ run ɛ ti̱ni. Dee cɛ ram kɛl dee cuɔ̱ŋ la jiök yɛ gaat kä bɛ te ciek kɛl mɛ te cuɔ̱ŋ kä mɛ Nuɛri. Ɛ bi Kuoth Nhial te kuac luaac ɛ bɛ lia̱a̱dun ɛmɛ ɛ bɛ thak ɛ jɛ. Bi Kuoth cuŋni jɛ lat. Kuoth in ci rɔ gɛr cɛ ri kɛ tiɛɛk. Bɛ lɛt kä kɔn. Ɛn ni kuäär malä Kuoth yɛ nhɔakä yɛ kɛ ciöt do̱ran kä nhɔakä yɛ ciöt Kuɔth Nhial in pal kɔnɛ ɛn mamadun muandiɛn.